ASMR with Scarlett. Hola mis corazones, bienvenidos a mi canal. El video de hoy les va a encantar porque los he secuestrado para ponerlos en un training muy estricto porque se han portado muy mal y yo estoy brava. Les va a gustar mucho, se los prometo. No se olviden apretar el subscribe. Hola, mi querido sub. Tienes cara de confundido. Creo que no entiendes por qué te secuestré. Te lo voy a explicar. Es muy fácil. Últimamente lo estás haciendo todo mal. Me has encabronado muchísimo. Y desafortunadamente para ti tienes una ama con una mecha muy corta. Y he decidido que es tiempo de ponerte a ti en un entrenamiento muy severo, porque lo has hecho todo mal y no me da la gana. Así que este va a ser el lugar donde te voy a entrenar a ti como si fueras un perrito chiquitico, que hay que enseñarle cómo se debe comportar. Ahora, la primera regla del entrenamiento es estar muy calladito. No digas ni una palabra y solo contesta cuando yo te hago preguntas. No quiero oír comentarios, nada. Y cuando te dé, que va a ser duro y bastante, no quiero que llores. No digas, ay, me duele. Oh, no. Oh, that hurts. Porque te voy a dar más duro. ¿Ok? Contesta. Qué niño tan bueno. Parte del training va a ser que te voy a poner un collar con un leash muy cortico y la máscara de perrito que eres. ¿Ok? Good. ¿Te gusta la pala nueva? Mira, es que como yo te quiero tanto y lo que quiero es enseñarte cómo debes comportarte, te compré esta pala con corazoncito. ¿Viste? ¿Viste los corazoncitos? Qué bueno. Tiene el olor nuevo de leather. Qué linda está. ¿No crees que está linda? Qué bueno. Ahora, déjame quitarme los guantes para poder coger todo mejor. Ah, mira, me compré un outfit nuevo especialmente para tu entrenamiento. Mírame. Ok, suficiente, miran. Mírame para la cara. La cara. Idiota. Ah, verdad. La cara. ¿Te gusta el golpe? Quitarme esto ahora. ¿Te gustan mis guantes de leather? Qué bueno. Aunque no me importa mucho lo que te guste o no te guste. Esto es para que tú aprendas a ser un niño bueno. Ahora, quédate aquí, no te muevas, no mires para los lados. Voy a buscar tu collar y tu mascarita, ¿ok? Mira, qué linda la mascarita. ¿Te gusta? De todas formas, no te queda remedio. Así que te guste mucho.
ponértela. Y ahora el collarcito con el leash cortico. Vamos a ponértelo. Qué niño tan lindo con su collar. No te muevas. Quédate ahí. Déjame alarte un poquito. No te muevas. Ahora, yo me voy a sentar y tú le vas a dar besitos a mis botas y después me vas a ayudar a quitármelas. ¿Entendiste? Qué bueno. Ahora, mi perrito, tú vas a besar mis botas. Dale. Qué bueno, qué niño tan bueno. Ahora me vas a ayudar a quitarla. Ala. Y cuidado con las botas. Next. Cuidado con las botas. ¿Te gustan mis medias? ¿Yo te di permiso para mirar para abajo? No, right? Malo, niño malo. No me gusta que hagas cosas sin mi permiso. Ahora puedes mirar para abajo. Suficiente. Para arriba. Aquí. Bueno, yo creo que por ahora has aprendido la lección por hoy. Pero te voy a dejar aquí amarrado un ratico para que pienses en todas las cosas que hiciste mal y en todas las formas de hacerme olvidar. ¡Ey! ¿Te gusta el maltrato? Ya entiendo. Ok, muy bien. No te portes bien, te voy a seguir dando golpes, pero te voy a amarrar aquí. Y te vas a quedar aquí hasta que cambie tu actitud y aprendas a ser un niño bueno. Nos vemos ahorita, nene. ASMR with Scarlett.